ukolete mase mbake sehemu ya Nyamache Green Stadium egetigianka timu ya Gucha Youth FC timu ya kinire wangu sana na kuikasa semeria Division 2 na nipatire bagaria bene yoko bano moro kiobomwe nina butebiri tari yao na oche bole segetekia sana egetikere flat buya bobate stand yechi fans andaki kiriora tebe igoro ya uri tangane tari yao Samari tanje ngor ku Clinton manono no head coach inde ya Gucha Youth FC tuatire na barabu ko county league regional league na bele na barabu bakabona tuikere ga division 2 na umupira mutanga ntwagite timu ya Nyaburu Sportif umupira twagite gito gyangaga tukanyara kabato kobu piro kabira ntwake gito ni timu ya Rukuru Kisumu to neno nam nero tukaba tokaenda makali asibo lisatasi satu like ile introduction engia sana kolende kekuri getieke ndake tujire getieke sana kirora comment igoro ya getieke na andake kwa goteri na kurugucha Youth FC kwa internet chiko sori chinyinge kia gosori bino bwa veira segetieke kere getiki no kia home asoma advantage ya inere ono asegetieke gitu no ekere gianga record chikoro kibuna twabwire mipire menge kare tutalinka kugwekera tolenka na twatemire kuligere lyande kumanyana nkikare amagoso asegetieke lakini ngunya batema tole twaje tukakora maki nyenyi maybe nero yarenga amagoso twaje tukarekebisha lakini endegetieke ndora twara rububuibu yo twaje tena getigiankeke ngotokonya kere mono lakini ngunya gwetuma tolaki kana bate bara bata buda Gucha kwante ibuna kere bare kaginya Nyamache Green Stadium bintu mbiri kwa bya compared na kere bara away tota ko bachenjeri mo ndege chikinga opi mo tumekeke na limora akore bya ya bone ntu kiagarire nturanyara go chenji yake na mashabiki ntu bata mashabiki amanga mbono ni stani ntu bata sababu cha baikaransa ntu abatu mubango yibo gotaka gosuka go chigeti kende na batu bakana no elia nyachuba usito ndege tikenya chogo lakini andi ake ntu bata mashabiki amange gaiga na ndenda sa brand ya timu yeye abantu abange banyimaete weteregetieke kya Nyamache bone gendo to korangeri no gukora mazoezi mona sigetieke twachenje no style to kora mazoezi yito inde to ndo nyari ku understand getieke gito buya nane no ina buntu bwate imepangende choko kerekebisha asi chinkoro nkenke chira inde kenyari ko ba ekiya mono timu ndio nsi egocha yache so mupiro muya lakini anda na mazoezi aruna tu achenjiri to kora mazoezi style ngao kubona tu agakorira nande twanyari ko to gusoma twale mipira una to kunyanza kunyagusuka igetinge tekerekebe buya na ntitumanye getige yetu na twanyari ko mipira mengi sikulege ntekia sara na kwa bera setimi yekuru nyara ko bakeko chaka inkerike irerete ekarengere kia Gucha Youth FC go chakiu kikacha wono buna nje manyete niko yole sponsor yaito alingo abata baleta yonsi batali boss bara manyanyiko Nicholas Ndege yole sponsor yaito nande chairman ye team no muntu anje to mupira nanje to mupira ngotobeka nenge tournament agachaka ole tournament yengo chananye beka limenga kigete naenda nandi yera igo kanya kwebunga kingo karabono kwanye vijana biuche bya chesa tournament ye binya no eko igendera binya ko endera no eche talanta chao ali alengera tya kanyore kerenge kiyokorosi etimu ya Gucha ili no ekera ta iyo na bamwe bakunyenda kunya wako mupira era ta iyo chalimo igo lendo endera igo ekababo igetimu gachaka nimete sabali ya timu ndio sigo chaka nekengeri kigo chaka kurwa sekerengeri twanyora abakosori sabali no yokonyora abakosori bago chaka na kwa buna Gucha Youth FC akimo process ya bete ido koisanekia abakosori bagene idikorosi timu wone kerengeri kiyokorosi timu gyachete aka enchira bere isi yokonyora abaki nabali bagwa kali tournament agachora abaya abaki kurukere timu lenda akaburukaniamo bakanyara kwa bakorosi timu ngano ari kuri yekere timu bunegwaka oro mwaki omuya omukwandira ekere tournament ya chikoere kanyore timu already atwalira abaki baisaine kurwa burende buno ari tournament yerete twabire to kunya comment abaki no ndokera to kwanda twanyora mwaki omuya twakora scouting twache to moment ase team plus imbali bali bako ba willing bago cha banyene bacha bakora trials ndaboneka twalo cha case season yeye ndu arangite trials abaki mbali bache tena no bali mazezi gega na into abo to kore kire season comment to mbali bago soka lakini mbali to comment bona naindi bona buna socha no alenge team yaito akabaga kwenda Shabana bona kera achire ngori gitoro monto ocho kabali bakali yaye socha Vincent Nyabuto yes Vincent Nyabuto okay
Yes. Macho bariere evingati ebido bitote bigore timu ya Gucha Youth FC utera fumuro brio tukali bagari ya vere ryo kumanya Gucha Youth FC asobo ime na kiecha itari kerolis karokora the rapid kerolis karokora Gucha ni sensi kwamanya kayobo sensi obo in quotes kaibona tukabo koruna akibanya tukoba kogendra goikase ba beire koba agoike in fact ile Gucha ni sensi kairiruete Gucha ni sensi ne kera tu abete mepira iteme tangani ya county league twari gotitura chitimu sana twari gochita twajora ndu torapa sensi kwa muntu mo sensi amanyere guzi no ryo goita abantu mono bana una twari goita chitimu tukara ntuna ba sensi twaja Gucha ni sensi kwa yo okububibori twanyora tase mepira iteme tangani na the rapid sese nimete URS yo international fans du gote vale sema ya kabere tware Jefferson kiondi na tete yanda ke social media yabo mbuja yako kolisana na afiki korende the rapid sirika iridote the rapid silvono Jefferson orerese okobanyaro tetenia idea iyo lakini ne sense yaro ne ri na tware go itachi mono no ri ruete lakini the rapid Jefferson na bago chikoeresa mono mate bali sema ya kabere tote bikwa mange na gatemo bata dikuru timu magade na Jefferson the rapid kairi ruete nimejana mogachaka ngiro ta bikuru season ine ntangani kwante biri andake mo itachi timu jinge kere mogochaka ngiro ta bikuru season yeyo mosote Kisii County League yes nakira tebe na mobete registered bono go se league yeyo na ki teams kyo monyo se league na kichiba irete akara tu asoete ase county league kara Nicholas Ndega to registered timu nje tu anyora to already kunya chara bali league na machoge boravu mtu abwate shining timu chenge chinkong sana no ichuni alenge league lakini eli agakira korogoro but kunya kwenye bwati tu alenge lakini timu jitu ameenda tu achesa na chilecho chesa ne timu na iya machoge boravu na shining mono ndo anyara to batu wake mipira yabo anika nina toko so league into tu amaite konya ntura chesa league ndio ina yange league itentangani ona baki baitomba chitu no moyo uri bwo etoma ekanyara ko bago etoma mono zaidi koro kina na barabuna baki abayabari ekanyara ko kego to bubui na abona rie timu yanse bono konya gusuka chi step chindo chimutu ngara Useme yoro gongorua Gucha timu na chinga sana chile chingi abona wekira ko tawo chisevu na Shiny Stars kuruche semo chiri chanya ngusu ndo wate Magena FC ndo wate timu ya Gucha Youth FC nakira tebe obwa mireri bore ate timu chikuru kurese ya Gucha chiri chine ne chingia timu echi chabere chiko twaro bwa mireri bora ponene ane ngo bakira tole mpia mono ko bango to ngo gera bore no entu twakonge kosi geito elinde to tunyari gutimana na barabu tole ngana barabu chinguru timu ne yamagena timu ngia erongo berike gotwa no eka twakana echi friendly ko ani tole nege kosi geito kebega kongwe timu mono kera nyari guchiasa na barabu machoge barabu ne timu ende era nkong echi timu echi bane gato gota kwani gochiaki weka tutware kosi kerega kong igongo to abale motishi elio kolige kosi ge kong ele tunyari kwamera na barabu ko bakere timu bono ete tugukina igo tunyari gukina kubaikera lazima ntu tokini ege kosi geito aso komenta bakia bayakere ngaki na kunya gutiemana na barabu tole ngaitore Semete que tokende kyo sipi eke koigye kwa kwetero bara yovekira segente kyo na Gucha Youth FC oikobwa robo igando che facilities nchiro robo ya kiriko ge chikon nchiro robo chibi nchiro robo more well equipped ko kolera ne team chinda sorongo rwa Gusii ingeri ra tebe goro ya management ya ino management ingo nyakira mbu yamono byakogera ngoto abali materials to tumika sogo train mune mepira ntu anyako buru mepira kero goche geti mepira ngo nyorore kere saidi ya 10 yete kira seti mwe gokina na seti mwe to wako mupira bakache standard chibe chigoro ko tware mepira ko tware ebintu ebinge byoko trainer ende tware uchaka ntu abate bintu binge lakini ntu maitena kerege ntu no koigeka tukonya kommente ebintu bike lakini wane timu nebwate kerege ntu kaliga netiko train bone nebwate mepira no ebone game chande ansire korokana ake mepira no ege kosi bya tinga no mepira no yekari gwaku mono mepira to kogora amatuko makego yerire lakini bono ntu achane solution neto kunya tema to ni no t-shirt cheito ne ebintu byoko beka amoko into ya kunya materials extra kwa sababu bono yekera tutakeire some certain materials chiko tumeka se game ya gitwa cha county league ebintu bya tutaro chiko sembia ga ne irimo lakini bono to yekire kama chika kongire ndabona katutakero sine mepira ya anga ebintu bya to kokachikona flag mbitakeire bono ibinanda kunya bikari kugorchwe sinyinge lakini nende moisani ito Nicholas Ndega kunya watemare kota support ya sako nyara na materials kiraro na kere player kere go chageti nebwate binte go trainer bakebi ko tonko bare kana bia keira ke ngo chiaro temenche ra kunyara oba go le bikoto na ndirawe timu ikayara sapo bo konyake mashabiki tongo te mare go to konyake lakini bado ngonya tema tole
kwa jabe kwa gure kwa dipale vintu biri bwate nkora bare branding bunandoche uniform yerikire Chekoski Jefferson erenda tirende semo ya kabere ateyari kati abwata na abanyolire bako bakonya koru semo kiri banyalite kwa bakorwa korende na semo ya kabere tukwa na mangegore ya marketing na branding na onye nkwa manyete timu ya Gucha Youth FC asoro ngoro rwa Gusii timu iti usejanze ngode ngoro rwa Gusii nere bwate fans abange pia sense merie mitandao nonye kuvua Shabada FC kuvua Gusii FC timu ya Gucha Youth ngake mali na roche abwate close to 45k semo ya Facebook page yabo batabya mankarikia baikiri obwaro bese timu ya beire ase emyaka 3 yoka gwikira boniga kurende bono aye tutera kwasa mwana regitobura timu ne nyingi sana Kenya ile ko bachigwate kagose konyara gutoro ko gusana istinge ncho yobura nyuki kamo korte kore kibese timu ya ino ubura imbu ya bore kurwaiga gwikira niko yu romane no ino pinto bwate team manager to bwate coach to bwate players kwene kibuna friction ase team gonye kei mole ngakiende yonse una timu ende yonsi mangana ngobara makongwa kene bakuru sobe lakini ntugento gya tokonyirwe ikasi twikire bona iga communication to make sure na kero muntu communication ngobere smooth within ase team na within ase technical bench paka wikira Nicholas Ndege yobone kero sina magosa tokeire communication ikina kitoko tegemea mono communication irengi yakoma tumete magosa manga tokea ase team okonyora na communication yakoleta magosa aya lakini wana ikina kitu initiate na communication imbiyere kurwa wanyangura ase team doctor gocha ase technical bench gocha ase kero muntu mangana mbiyago tara okoba mangana ayo munara gocha leta itimu yacha gusambaratika ndake to chukora sebe to bate tangani naye omoro kemende we timu ya Gucha Youth FC to season ya ita mwa bate ligi ya Nyanza Regional League na kimana tukwa mokonya so Nyanza Regional League etwa soeta ase go qualify into a stage playoff gari tendere tukaba tukonto go qualify ku stage playoff echo tukasoa ase Regional League tukaanza wako mpira hizo Tivetere ligi ya lenge ya igoro mono sana nadake tuchukore seme na kiro atebela season ya vaira ese ligi ya Nyanza Regional League ya nge ligi ngia ya va exposure kurwa semo ya Gucha bona mukanda paka Kisii na Nyamira ligi elinda sota ne ligi ya nge nkong ande ya to exposure ngia kwa bakimba nyara kwa bagotara na komena na bakibanda baya ekero konye kombe ne ligi tu atese account ligi asabari kwaka na baki maybe bali bamanyete lakini ka tu atese sota se Regional League bakanyara bagosoka bakomera baki abaya mono ikabage ko bakonya no yabara bakaba bagosomege nteka mu gusebibere no ntuto gasomege nteka mu gusebibere kurwa system iri cindi twanyara tukaba waki ase Regional League bona baki aromba nyore competition yengia ase Regional League it was a net competition baga ko mupiro muya lakini ande mono banyara to somege nteka mu gusebibere igoro yo mupiro yo ngakita kero gwakwe kero kinete standard simba igwete ne etabauti nere kero gwaka county league ne kero gwaka timu Regional League ko bene timu ebangite Kure teki ya sara na mbuya mona afari onsi kwa tutebiri oyune team manager we team ya Gucha Youth FC kujabune savari ya Gucha una ya veire systems tiwa wata se timu ye na una ndakiso ni ya ita una baso ya Nyanza Regional League samo ya kabere tuwa Jefferson Kiondi rao tevia mange igore ya Gucha Youth Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurengera chibiche chinkia na bwigo chinkeno nukukigima na bwigo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu uomogusi Enyagitari ya World Fit Health Center iyigo toka imejumbu chokisi nigikorwa bokorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chese nyagitari yeito
ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorere diagnosis boigo mbabwato bokoreri bunde buna general consultation okorengwa ase laboratory nutrition services nutritional assessment weight management sports nutrition natural and organic eating plant-based nutrition no bondo bonke so na kitoko karo montachiro bisi to make sure nga twamwa device nutritionally nga kyakwirena nga kyagwitanga ko soko nyora marwe itogutumia amarioga kawaida aitogotera tukorwa na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndi twamonya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and ntubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 na ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Chinga kichiabono nigo chiganetie obumanyi bwebirenko byigoro oburanyore ase college ya St. Anne's kubwatekana ni chikosi chiria bagosomia chibwate chiro erike ase college ye bwegere chikosi buna computerized secretarial IC3 computer courses web design and computer programming video editing and sound production CCTV installation keyboard and piano, AutoCAD na Archicad. Nkwegelia bari boigo, QuickBooks, Sage, gose Pastel na boigo, Information Communication Technology, nechinde chinyinge. Nigo babwate chi intake, omutinyo January, May na September, kiro mwaka. Boigo, mbabwate intake ya IC3, kire Jumatatu. Okwerikia nigoganirie, result slip ya KCSE, ekebande gose waiting card, a birth certificate, nechi passport size photos ibere, nechi shilingi 500. Imeyomo chokisi nigobare Uhuru Plaza, Mirongoria Gatato. Nechi sagichinde, injiribuna Keroka Otange Building. Imeyomo chubuogembo, nigobago toka Asamagacho, Awakenya pamoja sako. Suneka Dennis Hardware Building, Nyakoe, Angena Nyakoe Main Junction, Nabuigo Nyamira ase nyumba ya Timi Building. Naboko bakiresimi ase namba enotisano na ibere isato, isane noti, isano nemo inoti, isato eyemo. St. Anne's College, excellency and competency for the future. Ndizi TV, Ubwansu, Gusii. Ena sema ya kabere yo omugano vwe timu ya Gucha Youth FC. Timu ya korivia sana korwa sema ya Gucha, sema ya Vovasi, sema ya Kisii, wikiravoni gabari ya division 2 sema Tangani, twabwate head coach we timu ya Gucha sema ye. Tuchukuma Nere Jefferson kiyo ndio mwancho muri timu itininga se timu ye. Komo rande kera se komo rande ga coach, komo rande agotwale mipira, agotwala na uniform kale marketing Jeff. Kretaria ningo na inchora se timu ye. Samali tangoro ku Jefferson Kiondi Nyamuri inche team manager ya Gucha Youth FC. Gucha Youth FC ni team ya Kisii County kutoka sub county ya Nyamache. So participate ligi ya Division 2 Central Zone. Numrali ate watama itingi kocha na kora lakini nje ni team manager ya Gucha Youth FC.
idea na logistics ya team na vinto vilivita keira kwa team manche bari chairo na manje na onye nkwama ite na kwa nyara kwa kumanya chef Kioni nere team manager we team ya Gucha Youth FC andake sema tando te bigomba gano Gucha Youth we kese media regional orende yai ka se gocho mwele gakonga sana wekera ipono kwa sasa league ya division take ikirikia kwa tatake division Nyanza regional league ikase ikara kwa ke towards the end oma tekere league go chaka so ikonyora team chire serious mono ikere league go chikora na lego team top 4 kero montate ta qualify chwa ke mini tu achagete league bia tokaraba number 1 yange season yengime mepira yo mali tato tokanyora challenge ye chinchari players waita bange bakatwara chinchari ande bakaende school bare kwenye bakora matema form 4 baka join university tokatwara short chase ase playing unity yaito so ikabe challenge andake ukole mepira yo mali ene ikine kiagerete performance yaito ya regional league kanya kuira na ansake gocho mali nakibona muruwete ko regional league na kwa ya division 2 andake sabali yaito ya regional league techieti ko era byamna tu atagete tu arenge number 1 jidie season yo chikoera to chiwa ko mopira bwa mali kinene kwa sakoro ku enso ko tu ari wa ketime ko ku the Pirates obo tutukanumbwa betororo kero tu abegete goli obo buitu ari chako bo mopira ini tu agutanga na tande mini league na champions ba zone A so obo tutukanu bokabageti ake kero tu wa ko mopira oyu mangana ina ba leta tomo chanda gakolere kwerende ekoti erie chikosori ekoro ku SDT Nairobi Sports Dispute Tribunal so kera ya kolero roto ka gambe kine ka mentioned and then I think kwende neck erie in charge ya Central Zone to approach bakateba to understand the team what issues ino njire legitimate chiwena tagateka rukotini lakini kama tuisakobera kotini to affect timu nyingi chare uchi waka division 2 na chichi akaba promoted ko regional league to ikaranza to kamwa senye njo wanjo mopira to compromise kina kali to karuskot to kaba promoted because endo to arwanete kanena no participate mini league to promoted na watu akorete gotoka division 2 ko regional league nakione sabarengia kwa vile kuba gokwerera na ndake so mupira utegwana ngoba kororo ko ndege na bokonyara ko korovoti konyara kubwati ci process cibekire yo konyara obwende bwao akora step kira nyale ko kubwati ase eyelie kubwati korende tutira bwe regional league ne league gia sana ne league wate fan sana ne league connect Nyamira na Kisii County advice kiri tani ora rugo chiase obotene ribwe league lesenjo ne chi federation chia Nyamira na Kisii chikora ni league eli advice kira rwelinde timu chirororo choro bwende bwabo na chienjo ye league yeyo I think after two abegete kinaime issues chinyina na chiare nkoro ne cha player registration inchiranire to akarechesire player wicholia form ko ira federation baro sie card season yege bintombia chenje tiaka timu chonsu picha abekirwe system iri ya FIFA Connect ikwarechesire mogosori osene timu tatebe ya machoge bora pwere regional league mchezaji itaka register timu ende ya regional league korokose Shining FC oseta gocha waka timu ya division 2 gakora system ere ero siri na we to register player more than one team so pa make changes yechi and another changes to recommended team na to regional league no go train chira faliosa koliere uchimaga chi wiki beresa to chialira FKF sub branch ya Kisii ne sub branch ya Nyamira pa kole training yechi rafali ne kwende na chira fali sinde nja training kericho so I think abantu ochiche sa regional league tai round yega ama kwa sali enge make federation ya rectify ile and I wish them all the best on a ground gear competition ye kere level mocho buri gono yugweta ke gwetera mamocha vete SMM seyende akonya korosia machiko na korokoro rovi egeti gosobo gosori bwadi Nyanza regional league ne kibuna amachiko na nyale ko baga ko bwati kolenda bono gwasere me division 2 ne league e what exposure nene what competition nene etaete most achieve more from your players, from your technical bench, from your finances, psychologically na kimole prepared as league ya 2023 enchira tuwe bangire no go prepare players weito na ko bare sarangi level to che sabone atali elikonya tode
Ega Division 2 nereve bwata biti timu chiri experience bichi nyinge no chire. Timu na yeto chiwaki Green Beret no ya inge mini league yo promote wochi Division 1 lakini mbachi ko record matokeo maya wakaira ne league gaya. So timu nyinge chire bune zone to wakasi iko chibwate experience na ne timu chire chingia. So gento yo katora kare no to prepare your players baito. Psychologically mba tengeche challenge re mutuke kane nkongu ko ikonya to webio to wetera ga se regional league. Social media inonere the most vibrant social media platform imeya orongo rwa Gusii gwikira bone yuere page team ya Gucha Youth FC ewate aba fans abage ko bugano nyitimu chinde chinene kuri orongo rwa Gusii lakini kiliora comment iboro ya social media policy yaini page ya Gucha Youth Club kuri Facebook techage tikara twachaka Gucha Youth FC kitobwate tournament ne twagatwali kero mwake ko kuniko cup ya titeko gara tokarosie timu ye watu akirete tie page eliko market ya tournament nanto kanyebeka bune platform to ko beka players ko to profile ko se tournament igere banyo timu jichi wake league bagende ba soke ko choro be konyo so kero twachagete page yitu anyachage to ko beka content ye ko yani okorosie anyaneche omopira to bwate babeka chi update yo abantu bakachaka ko like sengenjo at that point tindo chinga timu ende ko se organization area nga aggressive na ko create kwende platform ya social media very serious wana kero twachake page ye yachagete ko kina kero twanga ko kwa ko mupiro koro kwe Kisii County League twasa Kisii County League page ito kwenye ikire around 15,000 likes kwa se tournament tokasoe County League na tuanga wako mopira toko enda kera ase uniform cheito tuachito karo uniform chire unique so kero toko enda se wako mopira monto nabo konyoro monto ago somese t-shirt yonyore likire Gucha FC chiwo search Facebook konyore timu noere na update singo be kuchiroro ola ikirigera chanyore update next time ngaitogo chinga ye program itero chigo ogo kina we page yeito genteke neko gara ya kina igo toko beka chi update kera litu ko chinga Oisa kore none chiposta toko be kororo chitokoro to begete chiposta chingi yo montago chorigereri wanja none chibicha to profile players go chire quality ngia nande gento kende gia tokonye tepechi iteka grow ndakinere twageti Shabane friend Nyamache ga tore county league ega toita chiko libera se amo kero Shabana ya post ne bwate friend na Gucha to Shabana ne timu ene ase region ya Nyanza kero montaka gani komanya timu ye ensini nye gwaki ego tie mague Shabana so mopira bakachiwacheka Facebook bakanyore page ito no era so ngake ina watu again te around 5,000 followers after tu ageti Shabana mopira and then another thing ntobwate abantu na Boniface Ambani ora tokonyo na toite some balls kera comment tia se page ito kero mrocho montolio mona comment tia se page 54 tiere traffic ko rusiko kera comment tia se page ito I think nara abantu mbate ko bwatinke ke Boniface Ambani timu ke abata interest ya sere bakaanza kora ikinande page ito naro tokara again around 5,000 and then ande baadaye mnatokonya performance ito mnenya kwa benki yega barali batoire platform na Ndizi TV karo cha Ndizi TV na te abantu no tole Facebook wali ando wakanda ba like so page ito mnatonya kusikia tonya ukina bona ya ikire 45,000 followers I think mnatoa so ile league igende ya division 2 by the end of the season mnatoko tara go chimate chiruti ya bogere Kisumu ga bantu mbache baligerie timu yeito pa time kwenye search na ranki nkitogo kora through that na be timu egokina social media and then yes bado bakwe voli andake kwa so much about the numbers, so much about the image, so much about the page na tali timu nyingi sana chiwacha search numbers, search pages na search images ingencha enero kirenga gite kenene gyo gutware page ya social media ngotokonyera ndake konyora mashabiki abatiotereria abange tubwate bara online konyora umuntu agocho eru nambani gotayira na abatumire mepire bere weekend yego ndoto tayinga kimubwate mupira bagere na bagurira match chikato nibere akia kore page iri itune ya maana se timu bono gesengencho mashabiki ali akobera rautiotereria timu andake na bagotokonya twanya gusikie timu gochimoto
Tuchiko kole randa katika bintu binde mawoko lipya sana nsemeria marketing ya ino esengencho wetera team ya Gucha Youth FC na bako jole chuba yoko nywa mache elikire Gucha Youth na bako jole sati na bako jora ebinte vinge bili bibabwate viko market team rake marketing inona ki policy ya kira TV ere team chindo chira jale koba chikuweso misengencho team chinyinge sana neni ibo batabwati neni ibo na idea tikolete ni ibo bona bodiga indo chaiga nimbegete yange elikire Chekoski Gucha kada kibura Chekoski Gucha kulikiwe de sponsor na whatever taki sabale ya marketing yeri so kero twachagete koro t-shirt twachete ne idea ko market team go iko twale gento getanto bago kero begete t-shirt yu mutarole go chibosongo ka watalire bosonga ali abantu abange bagosome t-shirt yo begete ne araji kero gotare siri kwanyo monda begete ya seno wasoma fry Emirates konyole ya Man U team yo se team view ekoroku so no maite team view aro chirete Man U sana kero tuaro se t-shirt twachiro tichintanga ni ntone ti torosi faide ndio tokonye team yo twachiro se to market team ligara at least na butora nyole sponsor ande korusko galia ato sponsor so t-shirt ntanga ni twarosi tokanyoni 800 shillings echina chiba se t-shirt ya koroseli so go twachirete tamashabiki itatu araligara baba identified ni team nande bato market Chinga kibure chiga bono nimete biro byachire sana what next for Gucha Youth season yega nonye twachakire graph ya kwenda flat I think ngote ya mashabiki ito baendera to support totaite team promote wo division 1 anda nyige kunyare kana miake be tato iga to keto waka KPL ni team na Gor Mahia na Shabana Buya mono na all the best da pia akiti buna Man United pia na beko nyarekana ndoko baopoa itugana Man United nitoka ne team friend na change umwa chobo ligereri ayukatia mangetu esomere korwaga sema ya Nyamache Green Stadium aba manyu batebiria mangegero ye team yabo gategitire muchiri ore somia manga ali arengete nkoyo buno korani team ne team go train buno go kora marketing branding we wetera team ya Gucha Youth FC na wike kubwati ni gwatiro mogano gwe team ende umugosori omongao osegosori ngao igese Ndizi TV senjo Ndizi TV na station nambe ye mwasama ni chigosori mioro ngo rwa Gusii na inche captain 001 Demo Steven eseboniga goteba bye bye